Dumelang ba haeso, nna lebitso la ka ke Mpho. Ke tlo bua ka taba e kgolo, taba ya Basotho ba re ke eng? O hlotswe ke lenyalo. So ka Sesotho rona nako e ngata ha re hlolwe ke lenyalo, mara nna le nhlotse lenyalo hobaneneng ho tloeng hwa ka ke qadile sekolong ke le dilemo tse 5 ka ya primary Lesotho, ka ya high school ka qeta matric ya ka. So Lesotho re na le ntho eo hore ha o sa le monyane ha wa tshwanela ho teana le moshanyana, ha wa tshwanela dikobong le moshanyana. So ke qetile sekolong ke sa mo tsebe moshemane. Itse ha ke qeta sekolong ka teana le moshemane wa teng o na tswa, mme wa hae kwa Lesotho, yena o na tswa Bloemfontein. So ra teana jwalo, ra bua, ra utlwana ka taba, ka utlwana le yena. Mara hobane ne ntse ke le monyane ha ke a kgona hore mohlomong re hole le yena, ene le yena a kgutlela ha bo Lesotho. Ke eo taba e etsahale he ha ntse ke hola, ke se ke qetile le matric. Jwale ho na le ntho enngwe hape e etsuwang Lesotho. Ha o le moholo o so bonahala e se ka re o ngwanyana, o so bonahala o le motle, o le ngwanyana, o ikgahlile o le motle. Ho na le ntho e etsuwang mona Lesotho hore moshanyana ha o rata, o a fihla moshanyana, a fihle a o nke, a tsamaye le wena, a o ise habo. A tsamaye le wena, a o ise habo, a o nke ka nkane, a tsamaye le wena, a o ise habo. Ho thuwa ke ntho, ho thuwa ke ho shubedisa. O nka ka nkane moshanyana, ho thuwa o etsa jwang? Maxhosa a re wa o thwala. Ka Sesotho re re wa o shubedisa. So o nka ka nkane, a o nke, a tsamaye le wena, a o ise habo ka nkane, a sa bua le batswadi ba hao. So le nna bophelong ba ka ho etsahetse jwalo he, a nkuka moshanyana ka nkane, a nshubedisa, a nyisa habo ka nkane. Ha ke fihla habo a nyetsa mosadi, ka hana, ka kwallwa ka moo ka kamoreng, ka etswa mosadi, ho tswa wena o tlo ba mosadi wa mona. Hae jwale he, hore o ska tlotlolla batswadi ba hao, o tshwantse go dumele hore o be mosadi. Ke dumele, mara motho ena nkuka, ha ke re ke a sheba ha hosane, ke ne ke nkuwa ke bashemane ba lekana le nna. Empa hosane ho so kena ntate moholo a nang le ditodi tse tshweu, a re ke ena monnaka. Ka tshoha haholo hore hao kganthe ne ke sa shubediswe ke bashemane bala, ne ke shubediswa ke ntate moholo ha kana a nang le meriri e meholo, a nang le ditedu, a tsofetseng. Haibo ka tshoha haholo. Ha ke re hosane ntate ke eo, o sa kwala ka moo ka kamoreng ne ke le ho yena, a kwala ntate wena, o sa batla gore re dikobeng le yena. Hei, ha hona ntho ne ke tla e etsa, hobane le nna ha ke re ne ke sa batle ho tlontlolla batswadi ba ka, ne ke sa batle gore batswadi ba ka ba tlontlolwe he, be se ke dumela. Ha ke dumela ke ba mosadi wa moo, ntate enwa o sa nyetsa mosadi wa hae, ka dumela ho ba mosadi, pelo ya ka e le bohloko, ka rweswa dikatiba, ka rweswa dikobo, ka para kobo, ka rweswa dikatiba, ho thwa ke makoti wa ntate moholo. Hao, ka nnete, he ke sa tsebe rona ke tla etswa jwang, mara ntho e teng hore rona Basotho ha o tsebe o kgutlele heno ha o so nyetswe. O a dula moo, o a rata ha o rate, o a dula. So ka dula he, ka mamella. Empa ntate hobane o na le moholo, ne ke sa kgone hore ke robale le ntate moholo wa kana, ne ke sa batle. Empa yena ntho ena etsa ho nna e ne le ntho empe, e ne le ntho bohloko. O na etsa ka nkane ho nna ke sa e batle, ene le nna ke sa mo rate, a le moholo ho nna. So hwa ya ha o no thuwa mohlomong re a tswa, re ya toropong, re ya ho kae le yena, ore re ya moketeng le yena, ke sa rate ke na di ditlhong hore nka nyalwa ke ntate moholo a kana. Hwa tsamaya hwa nna nna etsa jwalo, hwa nna nna etsa jwalo. Ho na le mekete, nna ke tshwanetse ho tsamaya le ntate moholo a kana. Ho na hore re ya kerekeng, nna ke tshwanetse ho tsamaya le ntate moholo a kana. E bohloko ntho ya ho nyalwa ke motho wa moholo, motho o sa mo rateng.
e bohloko. Ke rata ho tjho hore ntho e bohloko ya hore o nyelwe ke motho o sa mo rateng. Ka tsamaya le nna ka tsamaya ka hola le yena moo ka hola, empa ntho e ne ntshwere hampe ka itjwetsa hore ke tshwanetse hore ke lokise jwang ntho e. Ka nahana tsatsi le leng itse ha ke re ke dutse hwa kena ngwana hae wa moshemane. Ngwana wa ha moshemane ha kena o re hao hobane wena o monyane o nyetse jwang ke ntate moholo ya mokanakana. Hai ke thole ke moshebe a ga hai wena o thaka ka wena ke batla wena tloela khehla lena. Ke re ke tla etsa jwang jwale ke tshaba hape le ho jwetsa ntate ho ba ntate o moholo ene ntate o ke tshaba hore o tlo qabana le ngwana hae. Hei ke tjwetsa hore Modimo ke tla etsa jwang ke tla etsa jwang. Hai ke itjwetsa hore jwale ha o le tje ke a hloleha. Motho ha ke sa kgona ho ya le yena kerekeng, motho ha ke tsamaye le yena ke na le ditlong ha ke tsamaye le yena bathong. Motho eo hohle mo ke tsamaya le yena ke tshwanetse hore ke tsamaye ha tsamaya ka moraka ke tsamaye pele hobane ke na le ditlong tsa ho tsamaya le yena. Empe ntho e etsuwang ke Basotho hore motho o nyalwe ke motho o sa mo batleng. Ntho ne ke kgothatsa hore Basotho ntho ba e tlohele impi haholo. Impi e senya bophelo ba hao, o senyeha kelellong, o senyeha le menahanong, o senyeha hohle. Ha o rate le bana ba hao hobane nna se ke na le yena le ngwana le ntateo. Ngwaneno ha ke mo sheba ntse ke nahana ntho tse neng ntse di etsahala ho nna pele ke ikutlwa ke sa rate. Hai bamamedi ke kopa nthwena e kare morena wa rona Moshweshwe a ka ilukisa haholo nthwena impi. Black Life TV.